Izinto zilunge kakhulu xa uzithatha kumntu wazo. Emzini womntu xa ufikile ngeke umamele umntu ongenguye waloo mzi uba athi yina nantsi ifolokhwe ndiyakupha, nali cephe ndiyakupha. Umntu ongenguye walapho angene ngokubona ukuthi akangowalapha lo, afike agqithe abantu balapha angabulisi nobulisa, afike angene endlini athathe izinto zaloo mzi azinike wena athi ndikuphile ezi zinto, athathe nemali yalapha athi ndikuphile. Ngokuqinisekileyo uzawuqala amehlo wakho waphose kumntu walapha uba umntu walapha uthini ngale nto. Xa umbona umntu walapha ukuthi uyayothuka naye le nto, nene uzayiqonda ukuthi akathathi kakuhle lo, awunawuyithatha loo nto. Zinintsi izinto esizinikwa nguSathana emhlabeni, zinintsi, and ezinye usinika sisazi ukuthi sizinikwa nguye, ezinye usinika singayazi ukuthi sizinikwa nguye. USathana uke amovatheyikhe uThixo afune usinika into ngaphambi kwexesha, asinike into angamelanga ukusinika yona, into engeyoyakhe, emzini ongenguye owakhe, ngendlela engafanelanga, kwindawo engafanelanga, ngexesha elingafanelanga. Abayaziyo ivesi, uYesu kwake kwathiwa kuye ngendlela engafanelanga, ngexesha elingafanelanga, kwindawo engafanelanga, athathe amatye awenze abe zizonka atye, ukuba ngaba ungunyana kaThixo. Laa nto yayithethwa ngendlela engafanelekanga, bekusithiwa makenze into ngexesha kwindawo engafanelanga. UYesu wayengafanelanga utya kulaa ndawo, wayesemthandazweni ngelaa xesha. Yayingamoyisi uYesu into yoba azenzele ukutya, kodwa khange afune ukwenza loo nto ngoba kaloku ibingeyonjongo kaThixo leyo. Umnikazi womzi, uThixo, wayengamphanga kutya. Umnikazi weli khaya, uThixo, wayengatshongo uba ungatya ke ngoku, kodwa kwafika omnye umntu ongenguye owapha, wafika wangena wathi yinza amatye abe zizonka utye. Zange ke ayivume unyana kaThixo loo nto. Waaqonda kakuhle ukuthi lona otshoyo ayinguye ofanele ndive ngaye, ayinguye ofanele ndixelelwe nguye uba lixesha lokutya, uba lixesha lokuthini. USathana uzenza ingathi uyakucingela, uzenza ingathi uyakuthanda, uzenza ingathi akathethi nto imbi. Kuba nonothi imbi into yoba umntu atye. Xa kuthiwa yitya, into imbi le? Ayonto imbi ukutya, hayi, ayonto imbi. Qha uSathana uza kuthi ngezinto athi yena azikhombe. Usakurhintyela umtyholi, uyasirhintyela. UYesu khange amvumele. Indaba ishiyekene nathi ngoku, uye kubi, uthi yena masisondele kuThixo naye uzawusondela kuthi. Simchase umtyholi, ibe uza kusibaleka. Akusoloko kulula ukusondela kuThixo singafuni, kufuneka sifune kuqala ukusondela kuThixo. Akusoloko kulula uphikisa umtyholi singafuni,
funeka sifune kuqala ukumphikisa umtyholi. Umnqweno xa ukhona wona entliziyweni izawuzibonakalela indlela yokuyenza loo nto. Xa usoloko unomnqweno entliziyweni yakho kuza kwenzeka uba lifike ixesha loba uyenze loo nto uyinqwenelayo. Bendithanda ukukhuthaza abalandeli bakaKrestu ukuthi bangalandeli Sathane ngandlela ethile, indlela yokuthetha, indlela yokwenza, indlela yokumamela, indlela yokubona, indlela yokuva, indlela yokunxiba, indlela yokuphila, izinto esizithandayo, izinto esizidingayo, izinto esizifunayo. Singamlandeli uSathana kuyo yonke loo nto ndiyibalileyo. Kungenzeka simlandele ngento esiyithandayo singaqondanga. Mhlawumbi sithanda ukutya okuthile or impahla ethile, or sithanda ukuthetha into ethile, or sithanda ukumamela or ukujonga into ethile, ze loo nto ibe kanti kukulandela uSathana. Kukanintsi futhi kuseza kwenzeka ukuthi umntu alahlekiswe nguSathana. Kuyenzeka kanintsi umntu alahlekiswe nguSathana. Athi umntu wawuyibona indlela uSathana amlahlekisa ngayo ayiphephe. Athi ayibona indlela uSathana amqhatha ngayo atsho ayiphephe. Kungakuhle kuthi siyiphephe indlela yomntu ongenguye weli khaya afika silawule, ibhosi engeyiyo yalapha. Uba uyafunda uyayazi iprinsipali yesikolo sakho. Uba uyaphangela uyayazi ibhosi yasemsebenzini wakho. Uyazazi ukuthi usebenza kwabani, and phayana loo mntu ukubhatalayo, loo mntu ukuqeshileyo nguye ufanele uve ngaye, nguyena ufanele uve ngaye. Kowenu ekhaya uyayazi ukuthi ngumama okanye ngutata, ngubhuti okanye ngusisi okhoyo, omdala, ofanele nithethe okanye nivane naye xa niza kwenza into neyiphi na. Kodwa uba kusuka umntu womnye umzi angena apha kowenu afika akuxelela athi, heyi, xhela zonke ezaa nkukhu, bulala ihagu, bulala igusha, thatha iparafini uyichithe, angeke uyenze loo. Angeke uyenze nento elungileyo ayithethayo. Athi khawuthathe ezaa ngubo ubolekise ngazo phaa kumakhelwane. Angeke uyenze loo nto. Kutheni le nto uSathane ezawusixelela uba masenze ntoni? Akanguye utata wethu, akayiyo nenkosi yethu. Uyintoni? Ngumbulali wethu.